Нӗркеҫ вӑтам шкулӗнче ҫиччӗмӗш класра вӗренекен Иванова Мария Василий Эктел ача садӗнче ҫу ӗҫҫи урам пушаннӑ, халӑх тухнӑ уй-хире. Ачасем анчах шӑв-шавлӑ савӑнаҫҫӗ яслире. Петӗре эсир пӗлетӗр, Петӗр тунӑ пӑрахут. Хӑйӑр тӑрӑх вӑл ҫӳретӗр, чӑшӑл-чӑшӑл, ту-ту-тут. Света ҫитрӗ, Света ҫивчӗ, ҫӗнӗ ҫурт вӑл купалать. Парӑр виҫҫӗ, парӑр ҫиччӗ, тӑм та кирпӗч вӑл ыйтать. Тем хыҫне пытаннӑ Оля, мулкач пек вӑл пӑхкалать. Хӑшкӑлса шырать ав Толя, ниепле те тупаймасть. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, эсӗ пиллӗкмӗш пулан. Пилӗк пӳрнине шутлать те ҫӗнӗрен пуҫлать Иван. Шӑкӑр-шӑкӑр вӗтӗ-шакӑ йӑтса килчӗ Кӗтерук.